Ӕнӕкусгӕ бонты рӕстӕг вакцинаци чи цӕуы, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Вакцинацигӕнӕн пункттӕ республикӕйы кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ифтонг сты хъӕугӕ компоненттӕй. Прививкӕйы размӕ хъӕуы ацӕуын медицинон ӕркаст. Пациентмӕ хъуамӕ ма уой хӕцгӕ низты миниуджытӕ. Дарддӕр алчидӕр бафыссы сӕрмагонд гӕххӕтт вакцинацимӕ разы кӕй у, уый фӕдыл. Вакцинаци йӕхӕдӕг бацахсы цалдӕр секунды. Инъекци чи скӕны, уыдонӕн дыууӕ боны фӕстӕ пайда кӕнӕн вӕййы сӕрмагонд QR-кодӕй. С утра уже у нас, да, люди идут охотно. Они сами уже с выбором своим, своей вакцины, какую вакцину они хотят делать. Но в основном идут как бы на Гам-Ковид-Вак, Спутник Ви в основном, двухкомпонентную вакцину. Необходимо по возрасту это делать. Во-вторых, дома у меня больная жена, и я настолько за себя не волнуюсь, насколько за нее. Я могу переносчиком просто быть. Я решил обезопасить и себя, и семью, и близких своих. Вот это самое главное, что я хотел.